Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmat-Nya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, pada pagi hari ini kita akan menyambung pelajaran kita dalam bab as-sabr. Pentingnya kita ini bersabar dalam rangka menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala melalui kitab yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi yang bertajuk Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin. Kebun-kebun bagi orang-orang yang saleh yang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala, daripada sabda penghulu segala para rasul dan para nabi. Kitab ini yang banyak kita ulang-ulangi, dia hendak memberitahukan kepada kita bahawa tasawuf itu asal usulnya daripada Al-Quran was Sunnah, bukan daripada referensi yang lain seperti tasawuf Yunan, Aristoteles dan yang lainnya, atau Buddhis. Bukan, tapi daripada Al-Quran was Sunnah. Makanya itu kalau kita tengok daripada Al-Maqamil Awal yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi, daripada bab Al-Ikhlas sehinggalah bab At-Taubah, kemudian As-Sabr, semuanya adalah daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi kalau seandainya ada orang yang nak mengeritik tentang tasawuf ini, kita boleh mengatakan bahawa Al-Imam Nawawi yang menulis bukunya Riyadhus Shalihin, dia tidak letakkan kecuali Al-Quran dan As-Sunnah sahaja, kitab At-Tasawuf wal Akhlaq. Apalagi kalau kita kemaskan kitab ini dengan membaca Ihya Ulumuddin. Makanya itu kita adakan di masjid lain, di Masjid Unisa pada hari Senin malam Selasa lepas Isya, membaca Ihya Ulumuddin supaya lebih meresapi apa yang kita baca pada Riyadhus Shalihin. Tentunya agama kita ini merupakan satu kumpulan yang tidak boleh dipisahkan satu sama lain. Kita di dalam Islam mempunyai rukun agama yang 3, tidak boleh dipisahkan satu sama lain, yaitu al-aqidatul islamiyah dan asy-syari'atul islamiyah dan al-akhlaq al-islamiyah.
Tasawuf merupakan bahagian asas daripada al-akhlaq al-islamiyah. Akidah Islamiyah yang banyak kita ulang-ulangi menceritakan tentang hukum hakam yang batin di dalam hati kita ni. Bagaimana mempercayai Allah Subhanahu wa taala, kita tak tengok tapi kesannya ada. Bagaimana kita nak mempercayai ada malaikat, ada jin, ada hari pembalasan, ada qada wa qadar, kalau bukan dengan akidah al-islamiyah. Daripada apa yang kita pahami daripada hukum hakam yang berkaitan dengan batin ini, maka untuk membuktikan bahawa sampai di mana kita percaya terhadap benda yang batin, mesti kita melaksanakan hukum hakam yang zahir. Maka itulah yang dikatakan asy-syari'atul islamiyah. Makanya namanya kita sembahyang, puasa, ada zakat, ada haji, yaitu yang dikatakan al-ibadatul mahdhah, yang mana ibadah ini, hukum hakam yang zahir ini, dia pada dasarnya kita tengok semata-mata kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada campur tangan manusia di dalamnya. Kita di dalam Islam, kalau seandainya kita hanya ibadah mahdhah saja, boleh saja kita, kalau kita hanya perhatikan ibadah mahdhah, tidak memperhatikan hubungan kita dengan manusia yang dikatakan hablum minan nas, hubungan kita dengan keluarga, hubungan kita dengan masyarakat, hubungan kita bernegara, macam mana nak mengemaskinikan hubungan kita ini di dalam negara kita ini. Antar negara timbullah apa yang dikatakan al-muamalat, bab muamalat, sebahagian daripada syariat. Syariat terbagi dua, ibadat dan muamalat. Di mana muamalat ini dia akan mengkaji tentang diri kita ni, bagaimana kita berinteraksi dengan diri kita. Boleh enggak kita jual mata kita? Kita nak jual ni, saya punya mata, siapa yang nak paksa saya? Tak boleh. Sebab itu milik Allah Subhanahu wa taala. Boleh enggak saya jual anak saya? Ya kan? Tidak boleh. Sebab itu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mengenangani saya punya isteri, keluarga saya, masyarakat bagaimana? Bagaimana dengan negara ni? Bagaimana nak mengatur negara? Tentu ada undang-undang. Timbullah apa yang dikatakan al-hududul islamiyah, yang tidak boleh dinafikan. Sebab al-hudud islamiyah menjaga stabilisasi masyarakat dan negara dan antar negara, supaya orang hidup dengan tenteram dan boleh melaksanakan ibadah al-mahdhah ini dengan penuh ketenangan. Karena kalau tidak ada hukum hudud, macam mana kita nak sembahyang? Nak pergi sembahyang, pikirkan nanti siapa yang curi, nanti kereta saya di luar, baru beli kita punya kereta baru lagi. Tapi ada hudud yang menjaga kita. Undang-undang kita dan Islam kemas. Yang mencuri nanti potong tangan. Pencuri akan takut semua. Satu saja pencuri dipotong tangannya, semua tidak ada mencuri. Tapi orang yang jahat ini, musuh Islam, selalu saja meletakkan syubhat di dalam undang-undang Islam. Dia kata kalau begitu, bila diberikan peluang kepada orang mencuri, kalau begitu berarti satu negara itu tangannya akan habis semua dicuri. Itu satu penghinaan kepada satu negara. Kalau seandainya ada orang mengatakan kalau begitu pelaksanaan hukum hudud, mencuri saja di Brunei ini berarti orang Brunei semuanya dipotong tangannya, itu berarti mencaci maki orang Brunei. Maksudnya orang Brunei semuanya orang pencuri belaka. Tak demikian. Karena orang-orang yang keluar daripada undang-undang yang diiktiraf oleh fitrah, yang berbuat hanya 1-2 orang saja. Pengecualian. Karena manusia ini pada dasarnya mengenal Allah baik, teman-teman. Tetapi syaitan selalu campur tangan.
maka mesti diletakkan undang-undang yang tegas di dalam keluarga, masyarakat dan negara dan antar negara. Kalau tidak diletakkan undang-undang antar negara, mudah saja musuh Islam datang menjajah kita, dan itu kerja mereka. Sebab kalaulah kita tidak mempelajari tentang undang-undang antar negara, maka kita punya negara akan dikuasai oleh negara lain, dan itu mereka mau. Maka timbullah juga apa yang dikatakan al-jihadu fi sabilillah, undang-undang berjihad di jalan Allah, yang mana ditengani oleh asy-syariatul islamiyah melalui al-muamalah, qismil muamalah. Sehingga dikatakan di dalam negara kita ini bukan tentara dan polis saja diberikan amanah secara mutlak, tetapi semua umat Islam dan semua orang yang tinggal di Brunei ini, meskipun dia bukan orang Islam, selama di bawah lindungan Islam, bila mana diserang dari luar, dia pun mesti membela negara Islam, karena kita menjaga dia punya ketenteraman, sehingga mereka mempunyai hak di dalam bertetangga. Dia orang kafir, dia orang Yahudi, orang Nasara, selama dia tidak mengacau dalam negara, maka kita perlu menjaga dia. Cantiknya Islam ni, kami tak boleh kacau dia. Nah, hukum dia tu. Jadi Islam ini kemas supaya undang-undang yang zahir, yang batin dan zahir ini terlaksana dengan baik. Timbullah apa yang dikatakan al-akhlaqul islamiyah, supaya kita melaksanakan undang-undang ini yang batin dan zahir ini dengan penuh keikhlasan. Maka ada yang dikatakan al-akhlaqul islamiyah, bukan kita ini berbuat ibadah, melaksanakan ibadah atau kemuamalat kerana mau orang tahu atau ditunjuk-tunjuk sama orang, akhirnya timbul perasaan namanya riya, sehingga tak mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Diletakkan namanya al-akhlaqul islamiyah, undang-undang tentang akhlak, supaya lebih mantap lagi akhlak kita ini. Kita mengemaskinikan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka diperhalus lagi akhlak itu. Timbullah apa dikatakan tasawuful islami. Tiga-tiga benda ini tak boleh dipisahkan satu sama lain. Bila mana dipisahkan, maka dia, perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala tidak akan stabil sebagaimana yang dituntut oleh Al-Quran was Sunnah. Jadi kita kembali bahawa Al-Imam An-Nawawi dalam menulis Riyadhus Shalihin ini hendak mengatakan bahawa al-akhlaq wa tasawuf itu daripada Al-Quran was Sunnah. Dimulai dengan babul ikhlas, sebab dia merupakan asal usul di dalam ibadah ini, kerana orang yang beribadah dan bermuamalah tanpa diiringi dengan ikhlas akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian babut taubah, kemudian babus sabri. Babus sabri kita sudah mulai daripada minggu kemarin, babus sabr, yang mana di sini diletakkan beberapa ayat menekankan pentingnya kita bersabar nih, merupakan al-maqam as-sani sesudah at-taubah, atau yang ketiga sesudah al-ikhlas. Semestinya sebagian ulama meletakkan ikhlas itu pada terakhir, tetapi Al-Imam An-Nawawi dia hendak mengatakan bahawa babul ikhlas ini saya letakkan pada awal, karena ikhlas inilah yang boleh mengontrol semua maqamat yang ada di dalam ikhlas dalam Islam, baik at-taubah maupun as-sabr maupun asy-syukr, al-inabah, yang lainnya itu. Kalau tidak ada ikhlas, maka maqamat-maqamat yang ada ini tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sekarang sudah berada pada bahagian yang ketiga, babus sabri. Naam. Karena di dalam kita menuju kepada Allah pasti banyak rintangan. Sebab Allah Subhanahu wa taala nak menjadikan kita ini orang terpilih, pasti dia uji. Sampai dikatakan di dalam hadis yang lain, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu.
Jikalau Allah Subhanahu wa taala cinta, dia tak mengatakan sayang, cinta lebih halus lagi. Dalam Al-Quran Sunnah cinta. Kalau sudah mengatakan cinta itu sudah sampai kepada puncak. Mengikut Imam Ghazali, dia melihat bahwa maqam yang paling tinggi di dalam Islam, kedudukan yang paling tinggi adalah al-mahabbah, cinta. Dia cinta. Idza ahabba Allahu abdan, itu cantiknya bahasa Quran ni. Allah, cantiknya lah. Kita di dalam bahasa Arab ada namanya idza dan ada namanya in. Idza dan in semuanya maknanya dalam bahasa Melayu jikalau. Jikalau. Tetapi dalam bahasa Arab dibezakan. Bila mana mengatakan idza, apabila, itu menunjukkan Allah memberikan kepastian, pasti, tak boleh diragukan. Tapi kalau dia mengatakan in, itu setengah-tengah. Dia mengatakan idza ahabballahu abdan, jikalau Allah mencintai seseorang hamba, ibtalahu, pasti dia akan uji, diberikan bala, dikurangi dia punya harta, supaya senantiasa dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran dan angkat tangan minta doa, berdoa supaya dicukupkan kehidupan dia. Sebab Allah Subhanahu wa taala senang mendengarkan rintihan hambanya yang disayangi. Dia sedap, dia dengar suara kita ni, dan dia senantiasa hendak melihat kita angkat tangan kepada dia. Dan perangai Allah Subhanahu wa taala, di antara perangai Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia, tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menolak permintaan hambanya dan dikatakan malu Allah Subhanahu wa taala. Allah malu bila mana seorang hamba mengangkat tangannya, dia tidak kabulkan. Allah Subhanahu wa taala. Ini akan datang dalam pembahasan ad-du'a. Ad-du'a. Kita sekarang dalam bab as-sabr. Dikatakan ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu. Sudah dijelaskan nih. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Ini lagi uslub Quran yang cantik ni. Wala nabluwannakum, lamnya itu menunjukkan bahawa sungguh-sungguh Allah Subhanahu wa taala akan menguji kita ni. Orang yang dicintai akan diuji. Tadi itu idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Kalau sungguh-sungguh kita ni beriman, yakinlah bahawa kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi, niscaya kami akan menguji engkau sekalian, berikan ibtila bi syai'in, sedikit saja, kan banyak, sedikit saja. Allah nak tengok bersabar enggak atau tak bersabar ni, ni kan. Sungguh enggak dia cinta saya atau tak cinta saya ni. Ada orang mengatakan aku cinta kau, tapi kalau kita mendapat kesusahan, dia lari pula. Cintanya di mana? Baru dengar dia punya saudara mendapat kesusahan, hilang terus. Itu dia dengar cintanya di mana. Sebab kata orang Arab, akhuka fi syiddah, itu sudah menjadi undang-undang dalam masyarakat Arab. Akhuka fi syiddah, saudara kamu yang sebenarnya bila mendapat kesusahan, dia berada di samping kau. Bukan waktu kita senang hati semuanya ada di hadapan kita. Waktu susah kita tengok dua mata dia hilang semuanya. Akhuka fi syiddah, kata orang Arab. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi, dia akan menguji kita, aku akan menguji engkau hai manusia yang aku sayangi, bi syai'in, sedikit minal khaufi, rasa takut. Takut bila mana masa depan tidak terjamin. Takut bila mana anak-anak tidak lulus. Takut bila mana anak-anak tak mendapat 5 supaya menjadi orang yang mempunyai kedudukan di dalam negara ini. Paling takut.
sehingga keluarga tak boleh tidur. Anak kita tidur tapi ayah, kedua orang tua tidak tidur, mau juga anaknya dapat itu merupakan perhatian yang bagus. Tetapi apakah kita perhatikan anak kita tentang agama mereka, yang mana menjamin masa depan mereka yang secara berterusan, imma narun wa imma jannah, sama ada neraka ataukah syurga, tak ada penghabisannya. Itulah dikatakan masa depan yang paling bagus, yaitu kita mendidik anak-anak kita ini ke arah agama. Kalau Tuan Haji kita membaca sejarah para muhaddisin nak mencari ilmu ini, ahli hadis, ada yang mereka membawa baru saja melahirkan anak, dibawa mereka punya baby di masjid untuk mendengarkan hadis, mendapat berkah. Karena selama dia hidup, pasti dia, orang yang bernyawa ini, meskipun dalam perut dia akan mendengarkan kata-kata Allah Subhanahu wa taala. Orang muhaddisin dulu membawa baby, baru saya lahirkan bawa baby masuk masjid untuk mendapat berkah. Sebab ini ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang perlu ditakutkan mengenai masa depan kita di akhirat ni. Tapi walau bagaimanapun Allah akan mencoba kita. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i. Tentang kelaparan ni Allah akan menguji kita, menjadikan kita sewaktu-waktu kita lapar, nak makan tidak ada, mau makan tidak ada. Tapi kita di Brunei alhamdulillah tidak ada kita dengar orang tidak makan, saya rasa semuanya makan. Jadi mesti itu akan dibahas dalam bab asyukur. Macam mana kita ni senantiasa bersyukur supaya Allah menjaga nikmat itu. Beberapa negara di Asia dan Afrika nak makan tidak ada, mau makan tidak ada. Allahu Akbar. Pernah kita tengok beberapa tahun yang lalu di Afghanistan, orang makan rumput, cari rumput, kalau dapat rumput alhamdulillah. Mereka diuji dalam bab as-sabr. Kalau mereka sabar, tingginya kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita di Brunei, saya rasa tak ada orang yang makan rumput. Semuanya lebih dari itu. Kalau makan, kita semuanya ada di hadapan ni. Ada soton dia, ada udang dia, ada kerbau dia, bahkan ada onta yang datang. Jadi apa yang di sini diminta? Maqamus syukri, minta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana maqam asyukri ini lebih tinggi daripada maqam sabr. Menurut Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Sebab susahnya orang bersyukur. Karena kebanyakan orang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit sangat daripada hamba-Ku ini yang bersyukur. Dan syukur inilah yang dapat menjaga nikmat yang ada dan menambah. Wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau seandainya wala in, coba tengok tadi tu kita bezakan antara idza dan in. Wala in, sini in, tidak memberikan kepastian kepada manusia, bukan kepada Allah, manusia. Wala in syakartum, kalau seandainya kau bersyukur, ini menandakan jarang orang yang boleh bersyukur. Wala in, ini tidak memberikan keraguan terhadap yang berbicara Allah Subhanahu wa taala, tetapi kepada manusia, banyaknya manusia yang kurang percaya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita ini ada di masjid. Kalau kita bandingkan orang-orang yang di luar ini berapa banyak, tapi yang hadir di masjid siapa? Yang bersyukur kepada Allah, yang hendak memperlihatkan bahawa dia setia kepada Allah, dia bersyukur. Allah memberikan kita jasmani, Allah memberikan kita kendaraan yang bagus, kesehatan. Realiti syukur apa? Di antaranya datang ke masjid Allah Subhanahu wa taala, mengatakan, ya Allah, Engkau telah melimpahkan kepada aku rahmat-Mu, ya Allah, kesehatan ni, ada umur yang panjang ni, aku juga nak melihat Engkau, ya Allah. Di mana? Di sini tempatnya.
Alhamdulillah. Jadi bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was thamarat, dan juga harta kita akan berkurang. Waktu berkurang Allah nak mencoba kita sampai di mana kita ini bersabar, karena Allah mengurangi rezeki kita. Saham turun, jangan bunyi. Sudah bertahun-tahun saham dia bertambah terus. Allah nak tengok kita sampai bila kita mengatakan alhamdulillah. Kita ada rukun iman yang 6. Ada an tu'mina billahi wa malaikatihi, percaya kepada Allah dan malaikatnya, wa kutubihi wa rusulihi, dan para rasulnya, wal yaumil akhir, ya kan, wa kutubihi wa rusulihi, wa apa namanya, dan para rasulnya, wal yaumil akhir, dan hari pembalasan terakhir, wa an tu'mina bil qadari, tingkatan paling terakhir teman-teman, paling terakhir tanam. Karena banyak orang yang sudah dia sukses percaya kepada Allah, malaikatnya, rasulnya, para kitabnya, hari pembalasan, tahu semua tu. Pada akhirnya tentang apa yang telah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala bunyi terus, tetapi Allah sayang hambanya. Meskipun demikian disuruh lagi mencek keimanan dia. Ada namanya, akan dijelaskan nanti, babul istighfar. Cepat-cepat beristighfar kepada Allah. Ya Allah, aku salah, ya Allah, maafkan ya Allah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita ini supaya senantiasa beristighfar, dan dia sendiri beristighfar paling kurang dalam satu hadis 70 kali. 70 kali paling kurang. Dalam hadis yang lain 100 kali. Allah, 100 kali. Jadi Allah senantiasa nak menengok hamba dia ini meskipun gagal dalam ujian, dia tarik lagi supaya dia berjaya. Tapi hambaku istighfar supaya kesalahan itu boleh diperbaiki. Dan seandainya hamba itu setia sungguh kepada Allah, dan dia sungguh-sungguh nak menuju kepada Allah, maka kemungkinan, bukan saja kemungkinan, memang pasti insyaAllah kesalahan yang tadi itu akan dijadikan sebagai kebaikan. Dia berbuat sudah salah, tetapi kerana adanya dia sungguh-sungguh menyesali dirinya. Ya Allah, kenapa saya berbuat demikian ya Allah? Maafkan aku ya Allah, maafkan aku. Sehingga kesalahan dia itu dijadikan kebaikan, berikan pahala. Kenapa saya berbuat demikian? Berapa banyak kesalahan yang disesali akan diberikan semuanya pahala. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, dalam Al-Quran. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, niscaya Allah, orang yang seperti yang demikian, Allah akan menjadikan kesalahan mereka kebaikan, dikasih pahala. Dia menyesali. Wa kana Allahu ghafurar rahima, dan Allah itu Maha Pemaaf dan Pengasih. Sayang hambanya. Dia tak mau hambanya masuk api neraka, dia tak mau. Kecuali kalau hambanya berkeras menentang Allah Subhanahu wa taala, menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan peluang, kembali kepada aku. Aku sayang kau. Anal Ghafurur Rahim. Aku sayang kau. Kembali kepada aku. Tapi kalau hamba itu degil, tak mau mendengarkan, maka dibiarkan pada akhirnya. Dia berkeras nak menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan peluang, pintu luas-luas, kembali kepada wa anibu ilaihi, kembali kepada aku. Tak ada pelarian. Mau ke mana? Mau ke mana? Sama ada syurga atau neraka, kembali kepada aku. Kembali nih, pergi ke syurga. Wa anibu ilaihi, kembali kepada aku dengan bertaubat, bersyukur, dan kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali, dikurangi sedikit harta kita ni, sedikit saja. Wal anfusi, dan jiwa kita dikurangi. Kemungkinan orang tu punya anak, dibikin supaya dia punya derajat tinggi, nak dicoba dia, jadikan anak dia mati. Anak yang paling disayang lagi mati. Supaya apa? Supaya kalau dia bersabar, mempunyai kedudukan yang tinggi di syurga. Apalagi bila mana anak yang mati itu belum balik lagi, supaya menjemput dia di syurga.
Dia yang berikan minum. Allahu Akbar. Mana ayahku? Yang pertama menyempuh kita surga. Allahu Akbar. Makanya itu orang yang mempunyai anak tidak lagi balik, dia meninggal dunia, itu nikmat yang paling besar. Zahirnya adalah azab, tapi nikmat yang paling besar, sebab dia pasti masuk syurga. Pasti, sebab itu janji Allah, pasti masuk syurga dan akan menjemput kita. Nanti di syurga dia melayani kita. Allahu Akbar. Dan dikatakan seandainya orang tua mengatakan waktu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, anaknya meninggal dunia yang tidak balik ini, dia mengatakan alhamdulillah, maka niscaya Allah akan membangunkan di syurga istana namanya Baitul Hamdi. Allah, Baitul Hamdi, istana karena dia mengatakan alhamdulillah. Di syurga kalau dikatakan bait, rumah, dia adalah istana. Allahu Akbar. Di syurga adalah istana, karena setiap orang mempunyai rumah besar, di bawahnya sungai, daripada empat tu air tawar. Ini tak tahu air tawarnya bagaimana. Mungkin ada zakimnya, kan? Ada susu yang sudah disaring, ada apa namanya, madu yang luar biasa, dan ada arak yang tidak memabukkan. Dan rumah orang di surga tidak berdempet-dempet, ya kan? Tidak ada namanya apa namanya, tidak ada namanya kepadatan penduduk, tidak ada. Surga dia punya tanah sangat luas, sehingga orang berjalan dengan kecepatan yang luar biasa, di mana perjalanan itu, jalanan itu adalah semuanya dianungi dengan pohon yang luar biasa. Dikatakan perjalanan yang cepat, dalam perjalanan 300 tahun, tapi tidak akan lagi sampai kepada akhirnya. 300 tahun luasnya syurga ini, dan begitu juga luasnya neraka. Sampai setelah dimasukkan semua, neraka mengatakan hal mim mazid. Allah mengatakan halim talati, hai neraka, apakah kamu sudah penuh? Neraka menjawab kepada Allah, hal mim mazid, ada lagi tambahan, kami nak telang. Iya kan? Kata kepada Allah, ada lagi tambahan ya Allah, kami nak telang orang-orang yang jahat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah dalam Quran, halim talati, Allah nanti setelah masukkan semua orang-orang yang jahat di neraka ini, dia akan tanya neraka. Neraka menjawab, apa kamu sudah penuh hai neraka? Halim talati, sudah penuhkah? Kata neraka, hal mim mazid, ada lagi kah? Nak minta lagi, hal mim mazid. Siapa mereka itu? Orang-orang yang tidak tahu namanya bersabar dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini ada di sini nikmat yang luar biasa. Kita bersama dengan malaikat. Sekarang ini dalam hadis kata malaikat yang hadir bersama-sama kita mendengarkan. Ada namanya malaikatun sayyarun, malaikat yang berbondong-bondong terbang mencari halaqatuz zikr, majlis seperti ini. Dia bersama dengan kita, mendoakan kita supaya kita sejahtera dunia dan akhirat, anak kita diluluskan, keluarga kita dijaga, semua tu. Majlis ilmu merupakan majlis yang luar biasa, lebih hebat daripada sembahyang 1000 rakaat. Tentunya bukan sembahyang wajib. Sembahyang wajib tak boleh dibandingkan. Sembahyang wajib ini tidak boleh dibandingkan, luar biasa nikmatnya. Tapi sembahyang wajib tidak mungkin dilaksanakan kecuali melalui ilmu pengetahuan dengan kemas. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarat, dan juga akan dikurangi sedikit daripada buah-buah tanaman kita ini. Kalau orang yang bercocok tanam lah, kami terjadi kerajaan, berarti kemungkinan gaji kita akan dikurangi. Boleh saja, boleh saja orang tu tidak diangkat dia punya pangkat selama 5 tahun. Jangan bunyi, itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun ada faktor kezaliman daripada orang yang tertentu, tetapi yang akan diuji sebenarnya kedua-duanya. Okay? Kadang orang tak naik gajinya, kesian. Sudah kerja dengan baik, prestasi tinggi, luar biasa, tak dinaik-naikkan, karena kemungkinan dia pernah membantah bos sekali saja. Waktu membantah bos itu adalah hendak menegakkan keadilan,
Ya, tapi dia diuji. Bagaimana kau hendak menegakkan keadilan, aku uji juga. Sehingga bosnya tak menaikkan pangkat 5 tahun, sedangkan dia berprestasi. Nah, saya tengok dia juga diuji menjadi orang zalim, dan ini diuji menjadi orang yang sabar, dan yang zalim itu diberikan peluang supaya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya tengok, subhanallah. Was-samarati, tapi apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam akhir ayat ini? Wa basyiris sabirin, dan berikanlah hai Nabi yang mulia berita gembira terhadap orang yang bersabar di dunia sebelum di akhirat. Wa basyiris sabirin. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, ini ayat yang kedua daripada Riyadhus Shalihin yang mengkaji tentang as-sabr. Insyaallah nanti kalau ada waktu dan umur yang panjang kita akan sambung pada ayat yang ketiga sebelum kita masuk kepada hadis nomor 25 insyaallah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bima'aqidil 'izzi min arshik wa muntahar rahmati min kitabik واسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامة أن تعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأن تفقهنا في الدين وتعلمنا التأويل وتحببنا إلى المسلمين، وأن تجعل لنا لسان صدق في العالمين. أعطنا أفضل مما تعطي عبادك الصالحين، وأمتنا على دينك شهداء وأنت راض عنا. حرم وجوهنا على النار، وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك. أنزل السكينة والرحمات والبركات على الحاضرين والحاضرات، واقض حوائجهم ووفق أولادهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.